Wa in lam yuhmal alaiha fa makhufun. Maka hana geupeutanggong di ateueh fujaah. Nah, nyan geukira makhuf. Toh contoh, ka ishali yaumin au yaumaini, lagèe cirét siuroe ataupun cirét dua uroe. Siuroe cirét boh maté. Dua uroe cirét boh maté. Ha, nyan biasa cirét, ureueng maté cirét nyan kon fujaah. Meuikat walau siuroe cirét bisa maté siuroe cirét tu. Meunyoe ka lhèe uroe cirét ka jeuet nyan ka makhuf keuh. Di dalam geupeugah bak kheun fujaah. Annahu rahatun lil mukminin, bahwa sungguhnya mati fujaah nyan itu rahah bagi ureueng meuiman, ya. Wa humilal khabarul akhiru bi annahu akhzatu asifin ala ghairil musta'iddi. Keunong peudeueng, ha. Oh, keunong peunyakét. Peunyakét lagèe. Hana tanda-tanda peunyakét lé. Bak huköm, meusti huköm peunyakét makhuf. Fa ulima annahu mata waqa'al mautu fahuwa makhufun mutlaqan. Peue nyang sakét, sakét. Asai maté deungon sabab sakét nyan, ka maté, ka sakét keuh. Ha, ka maté. Ka makhuf. Ha, wa mahal tafsil idza lam yamut bihi wa mata bi ghairihi. Nya, nyang peutafsilan tu na sabab laén ka tapeugah bunoe. Ka nyoe kon maté ngon nyoe. Kon maté ngon sabab nyoe. Jadi nyan ka peureulèe ahli khibrah berarti. Fujaah peureulèe ahli khibrah. Itu ureueng nyang muprang, rencana muprang. Nyan makhuf nyan. Lam prang makhuf. Keunong peudeueng. Ka mahjur alih. Nyang keuneuk jak, nyan, jeuet keu wasiet, ya? Kiban? Kira ureueng na lam prang, ya? Wasiet, deungon keuneuk jak, deungon iseunan jeuet. Wasiet na masalah jeuet. Pokok jih nyang diwasiet teutap beulaku teupeureulee jih watèe lheueh maté keuh. Nyoe tasaruf? Kiban? Nyoe tasaruf langsung, yoh gohlom jak muprang, geujok jeuet. Yoh gohlom geujak na peue jok jeuet. Bak gohlom pun ka rencana. Nanti nyoe teungoh muprang? Nyoe teungoh muprang han jeuet. Bang, nyoe bloe teungoh muprang. Ha, kadang tu. Hai ka dalam prang, berarti ka rôh dalam daftar gobnyan. Ka kirim pasukan. Ka rôh geujak peutan, ka geutamong dalam prang, di ka geutamong dalam daftar, dalam daftar peperangan. Ka geudaftar droe dalam prang. Nyan lagèe ureueng ék keuneuk ék kapai. Ha, lam kapai nyang barô, teuka keuneuk ék kapai hana. Nyan ibu-ibu jahat mah. Kan berarti awalnya juga ya, kalau kapai ya, karena dianggap makhuf juga. Nang kapai? Duek nam ke kerja? Kan hana le kejadian ya. Leubeh le ureueng rhot cong u daripada rhot kapai. Ga nyang. Leubeh le ureueng maté di kaso. Kan kapai ie, kan kapai tu. Nanti ureueng nang kapai, kapai ie. Nang kapai ie musim angén, na cara-cara tu. Kan naik kapai. Ha? Wasiet baru tumbuh dia maté ureueng wasiet. Baru jeuet geutasaruf di ureueng teurimong wasiet, harta gobnyan ketika meuninggai gobnyan. Ketika contoh bunoe keuneuk jak lam prang, ataupun apa bunoe, keuneuk sawah. Wasiet laju geuteungoh harta gobnyan. Keu sidroe ureueng. Si ureueng nyoe gohlom jeuet tasaruf, ya kan? Setelah meninggal itu. Wasiet ya. Wasiet meukaid. Jadi kalau batai. Meunyoe wasiet nyang tuboh seperti kan? Nah, kalau wasiet kata. Kan mandum nyang tuboh sepertiga tu. Nyang wasiet dari dasar kan je sepertiga. Nyang keunan naik pelara awal dari rumah bunoe. Nyang atra bunoe. Niabah ataupun tafwid. Menyerahkan urusan kepada orang lain dalam hal harta, berarti na geupeunan wikalah ataupun wasiah, ha? Atau isa. Jadi, meunyoe tawasiet, ureueng nyang geulantoe nyan jipeubuet lheueh maté. Tapi meunyoe menyangkut dengan harta, ha, dengan menyangkut dengan harta, nyoe nyang lolos sepertiga dari harta watée maté. Sepertiga dari harta watée maté nyang lolos. Meunyoe wikalah tasaruf jih sigohlom maté, meunyoe lé maté ka huköm, meunyoe lé pakai kan. Nyoe neumeuseudeukah sigoe lampôh nyoe keu gobnyan. Tawaki, tawaki neumeuseudeukah sigoe, ataupun neuhibah sigoe lampôh lôn keu teungku pulan jih. Meugeuna jak, pah maté tu nyan ka putôh. Hana jadi tasaruf. Hana jadi, hana, apa? Hana berlaku hibah. Apa dia? Nyang keujeuet keu ureueng geuwaki. Geuba wakilah inoe, hai keureubeuen lawét nyoe, keureubeuen peue kheun, keureubeuen panitia. Ka wakilah. Waki bak panitia. Nyan ureueng nyang ka lheueh jok péng, maté hana lé geusi keureubeuen ureueng nyan. Kecuali na geuwasiet, nyoe adak maté lôn kusi keudroe. Nyoe pat lôn waki bak droe untuk keureubeuen. Meunyoe maté lôn, ka keuh lôn wasiet bak droe untuk keureubeuen. Nyan nyoe kheun lagèe nyan. Ha, nyan ka jeuet. Dia apa tenteng? Ha. Dia keudroe kan? Meunyoe hana roh geuwasiet nyan berarti pulang, pulang rumoh. Pulang. Ka waréh. Jadi bila, watèe tacok surah jinoe, apabila na sakét ureueng geujok, nyan watèe maté gobnyan hana teumbôs harta nyang geujok deungon sakét. Meunyoe sakét, nyang maté gobnyan deungon sakét nyan. Ha. Nyan sakét nyan ka kira sakét makhuf, peue nyang sakét pakai deh. Sakét bila maté geutanyoe dalam sakét nyan, ka kira sakét nyan sakét, peue nyang sakét, sakét deh. Teutapi meunyoe ikheun di ahli khibrah, mana humila alal fujaah. Ikheun lé ahli khibrah maté gobnyan kon deungon sabab peunyakét nyan, nyan barô mulai surah. Jadi sama dengan meunyoe maté lam sakét nyan geutanyoe, nyan tasaruf lam sakét nyan nyang teumbôs sepertiga watèe teungoh maté. Kecuali bila na ureueng peugah peunyakét na pun dikeutanggong lé ahli khibrah, peunyakét nyan, maté gobnyan hana kon deungon sabab laén. Nyan beutafsil. Kiban beutafsil? Meunyoe itamong lam lis peunyakét makhuf, nyoe hana geupatéh cit. Tapi meunyoe itamong lam lis kon peunyakét makhuf, nyoe nyang geukheun fujaah. Nampak? Jadi meunyoe sakét makhuf, mutlak aju. Mutlak laju, hana, bukon deungon sabab nyan dipeugah. Oh, kok nak, bukon ngon nyan, ngon nyan maté, nyan hana kheun, hana kilam, sakét makhuf. Tapi meunyoe sakét nyang kon makhuf, nyan. Meunyoe na ureueng peugah kon ngon nyan, kon ngon nyan maté. Ka di ahli khibrah, nyan barô nyang teumbôs. Tapi meunyoe hana peugah nyan, walaupun hana ureueng peugah ngon sabab nyan, peugah kon deungon sabab laén, hana ureueng peugah kon deungon sabab laén. Hana geupeunanggong di ateueh sabab laén. Nyoe hana teumbôs cit. Tapi meunyoe ék dibuktikan lé ahli penjelasan ahli khibrah maté kon ngon sabab sakét makhuf nyan, geuteurimong pendapat ahli khibrah nyan. Teurimong meunyoe peunyakét nyan kon makhuf. Meunyoe peunyakét makhuf hana teurimong lé, ka mutlak. Ka mutlak lé. Peunyakét makhuf ka mutlak. Tapi meunyoe kon peunyakét makhuf, nyan kalon. Meunyoe na sabab maté nyang laén, barô teumbôs. Tapi meunyoe hana sabab maté nyang laén, nyoe hana teumbôs. Siuroe cirét ka maté geuh. Nyan kalon ahli khibrah. Oh, nyoe maté geuh nyan kon sabab cirét nyoe. Kusit, gagal jantung. Ataupun gagal ginjal. Gagal ginjal. Kon sabab cirét. Cirét, cirét biasa. Dok nyan. Nyan. Nyoe ka troh peunyakét gagal ginjal maté laju. Ataupun ka troh stroke maté laju. Jadi cirét berarti nyoe kon makhuf. Jadi geumeuseudeukah lam sisa cirét bunoe sah. Sah. Nyan contoh juga. Tapi meunyoe ka cirét lhèe uroe, nyan hana geupatéh lé. Oh, nyoe maté gara-gara gagal ginjal, geuneuk lé. Nah, teutap ata nyan. Yaumain wa yaumaini nyan ghairu makhuf. Tapi ka lhèe uroe cirét, nyan ka makhuf. Haba pakon, sabab cairan tuboh ka deuh. Ka tawatur geuh. Jadi tasaruf geutanyoe teungoh sehat, hana beda, hana urusan. Hana. Tapi pada sahabat kan meunan buah. Baiklah, kheun Nabi. Oh, sahabat mantong. Meunyoe na meurumpok uroe nyoe, meusti 10 hari breueh, lhèe 5 hari breueh, habéh pajoh 2 hari. Nyan 3 hari teuk geumita ureueng soe gawe tu, soe nyang hana bu nyan. Di siuroe ubah-ubah ureueng nyan. Oh, nyang na wali, ya? Ah, wali-wali, wali belagak nyan. Ghibah keu ureueng laén, wali na, ya. Tapi ghibah keu ureueng laén mandum. Ghibah keu ureueng laén, tak ada pegang sama. Hana masalah. Sabab meunyoe teungoh sehat, hana wali dah, nyang. Hana nyang mandum. Para sahabat. Para sahabat, pada ureueng saleh-saleh awai. Hana ikat hati ngata nyang telah. Leubeh lhèe breueh siuroe untuk pajoh. Bak rumoh na geuduek. Untuk singoh pike laén. Nyang geumita. Geumita ureueng teurimong. Singoh keunan laén. Nyang idéh na ulèe ureueng teuh nyan, keu ulèe-ulèe lagèe nyan. Ini nyang bèk nyang ka leubeh. Dia jok keu laén, nyang tamong na lom. Ka tadeungoe na sedih, can lom, keudeh lom na teupeukeue. Walau syakakna fi kaunihi makhufan lam yasbut illa bi tabibaini hurriyaini adlaini i'tibaran bi syahadah. Maka jika ragu tanyoe pada keadaannya makhuf, nyoe peue golong nyang makhuf, peue kon? Nyan hana seubut, hana jeuet taisbatkan keucuali payah eu dua droe dokto meurdehka nyang adé mandua, ureueng agam lom, hana jeuet dokto inong. Karena iktibar deungon syahadah. Nyan ka payah dokto. Nyoe keadaan makhuf. Tapi meunyoe ka deuh seubab nyang laén nyang bunoe, walaupun hana dokto, ka deuh seubab nyang laén. Ha, ciret geuh, siuroe ciret geuh, bam, mupok moto, leubah geuh. Nyan hana payah eu dokto lé. Kira laju ciret bunoe kon makhuf. Ha. Tapi meunyoe nyang ragu teuh nyoe, nyoe kon lé nyang ragu teuh. Nyoe ka meuninggai geuh. Peue seubab, peue seubab peunyakét makhuf ataupun seubab nyang laén? Ha, peue geukira peunyakét makhuf ataupun hana peunyakét makhuf nyoe? Nyan payah eu dokto. Wa minal makhuf qulanju. Dan sebagian nyang makhuf peunyakét qulanju. Peue peunyakét qulanju? Peue na cit ka lam daftar bahasa Arab, bahasa Indonesia. Na makna qulanju? Qaulanju bari jih deungon geupatah lam dan kasarah nyan lam. Kasarah santi lanju, payah geutuka waw keu ya. Ha? Kiban uyueb na. Kan na nyang geujeulaih na. Kan bahasa geutanyoe peue peunyakét beutôi jih. Lam bahasa geutanyoe, lam bahasa Indonesia peue peunyakét. Nyang keu tafsir peunyakét, definisi jih, tan'aqidu akhlatut ta'am. Nyang kreueh, tan'aqidu nyang kreueh, membeku seluruh campuran-campuran makanan dalam sebahagian maedah. Berarti sumbat usus. Ha? Sumbat usus. Fala tanzilu, maka han itreun u yup. Wa yas'adu bi sababil bukharu ila dima. Miék treuk angén keudeh, ya, mangén keuh nah. Angén lambung, asam lambung. Miék treuk angén keudeh utak, fayuaddi ilal hilak. Nyang inan pitam memang reubah ju. Dua usus ya. Jadi penyakit pun inoe. Penyakit lambung, usus, asam lambung. Tapi serangan bak otak, kan lagi. Serangan otak. Ila dimag. Serangan bak otak. Ya, arti jih inoe bak kamus sakit perut. Sakit perut. Qaulanju. Dalam bahasa Indonesia. Ini bisa stroke, ya. Nyang lam utak nyan tan hana meucéh stroke. Meunyoe stroke kan ka pembuluh darah utak nyoe kan cit. Tersumbat. Ya, meunyoe stroke, beureutoh pembuluh darah, pecah pembuluh darah, stroke. Dia hana gerak dia tahu. Nyoe meunyoe iék keudeh utak cit meuninggai dengan sebab nyan memang hitam aju, meuninggai aju. Hana udara li. Angén ka iék lam utak. Jih angén lam utak ka hana lé oksigen. Wa zatu jambin, nyan peunyakét lhong. Nyan zatu jambin. Nyan, wa hiya qurhun, dianya penyakit zatu jambin itu adalah luka di dalam lhong. Biwaj'in syadidin, dengan sakit yang paling berat, sang ginjal. Sakit ginjal, nah. Summa tanfatihu fil jambi. Kemudian tuha, ha? Bak lhong, usus buntu. Buka sabab jih usus buntu nyang teuboh, nyang luka sampai bak pruet kan nyan usus buntu, ha? Lambung tu, bak lambung. Ini lambung. Usus buntu nyang uratnya ni. Nyang tumor ataupun tumor lambung. Tumor. Pokok jih sampai teuha keunoe dua. Ha, dan watèe ka beukah dua, ka hana lé sakét. Nyang watèe nyan baru maté. Ha, wa yaskunul waj'u wa dzalika waqtul hilak, bah. Dan tenanglah oleh kepedihan dan watèe nyan keuh baru maté. Di dalam sakét that, usus buntu. Buntu man hana that jih. Usus buntu kan sakét langsung uneun. Kon brat that sakét. Ha, watèe sakét sampai ka beureutoh keunoe, baru hana sakét lé, sabab ka hana lé meungöt-ngöt dalam, ka beureutoh keunoe dua. Habéh teubiet. Ha, nyang keunan meuninggai. Di kai teubiet sampai u luwa keunoe. Sakét jih kai teubiet u luwa, laén sakét. Kai teubiet udara u luwa, udara meungap-ngap nyan ka ada dalam. Wa ru'afun bitaslisir ra daimun, dan peue kheun nyoe mimisan yang berkekalan. Nyan makhoh pula. Nyan makhoh. Mimisan. Karena habis darah. Darah tapi duit. Li'annahu yusqitul quwwata. Karena jih peugadôh kekuatan dengan menyalahi nyan mimisan sekali-sekali. Hana terus-menerus. Dan termasuk penyakit lom adalah cirit yang mutawatir, yang bersambung-sambung. Karena bahwa sungguhnya itu yunasyifu rutubatil badan, dipeutho akan cairan tubuh. Mengeringkan cairan tubuh, cairan badan. Ini daripada infus, ya. Ka trôh 3 uroe, ka trôh 3 uroe. Nyoe 'oh 1 uroe cirit han, 2 uroe han. Akhé keu cirit bunoe tapeugah, nyan cirit laén lom. Cirit teubiet pruet-pruet tu. Dengan lagi yang hana mutawatir, seperti buah puntông lah cirit sesudah 2 hari ataupun 2 hari. Di siuroe ka hana cirit tak kai piôh ataupun 2 uroe. Di 2 uroe teungoh mantong berarti ka kira tawatur. Leubeh asai ka leubeh 2 uroe ka kira tawatur, ka kira peunyakét meutamah-tamah. Siuroe 2 uroe nyang kon nyan. Nyang siuroe 2 uroe mantong kira ghairu makhuf. Tapi meunyoe hana sabab nyang laén, kira makhuf cit. Wa diqqun bi kasrid dali wa huwa da'u yusibul qalba, dan lever. Penyakit dik, penyakit hati. Kan sakit hati beungèh. Tengok sakit hati, watèe beungèh sakit hati cit. Pedih hati seupôt, pedih hati cemburu. Ha, nyan laén. Nyang pedih hati nyan, pedih hati nyan kon sakit hati kon. Sakit hati pih kon sakit di hati, diqqun. Diqqun da'un, penyakit yusibul qalba yang mengenai hati. Tapi qalba jantung, ha? Jantung. Jantung. Berarti sakit nyang keunong jantung. Bukan lever. Lever. Nyoe lever keunong jih. Lever ju, lever pun keunan bahasa Arab. Tuhal, tuhal. Tuhal apa? Hati sie dalam bahasa Arab apa? Peue na kheun hati. Ada limpa na tu. Peudeuk kibadu, teuma tu peue? Ka. Ta awai. Huruf di awai ta. Tuhala, tahalu, tahalu, tuhalun. Akibatun, eh? Serangan jantung. Berarti diqun serangan jantung. Wala tabtaddu ma'ahul hayatu ghaliban. Nyan serangan jantung hana biasa udép ureueng. Dan tidak berkepanjangan dengan beserta penyakit tersebut oleh kehidupan pada kebiasaan. Nyan cit biasa maté. Hantom na ureueng udép, hantom na ureueng udép deungon peunyakét jantong. Berarti qalbi lam bahasa Arab jantung. Peudeuk dan até. Até nyan na droe-droe bahasa Arab. Até nyan maksud jih lever. Iji jeuet koh-koh, nyang jantong hana peue neukoh. Peue darah jih mandum nyang teukoh jantong. Jantong hana peue operasi. Peudeuk até jeuet, até jeuet, jeuet koh, jeuet gantoe. Ha, jeuet gantoe. Jeuet gantoe deungon até ureueng laén. Jadi nyang keujeuet di Malaysia, seukira thôn 2004 mulai teuh jak Malaysia, meusyeuhu that. Sidroe ureueng inong menyumbang setengah hati. Ilôn pike kiban geubri sumbangan setengah hati pun hana teugeulaih. Bahasa Melayu. Setengah hati pun. Di ureueng tu tuléh tu setengah hati tuléh di baca kiban sumbang setengah hati tu. Até ju ijok tika ni, Pak. Oh, kan maka kan masyhur dalam koran-koran Malaya tu. Ya. Memang baca koran kan setengah hati. Bahasa dia separuh juga. Separuh lever. Jadi setengah hati bahasa dia mana yakin dia. Hana rela, hana rela. Hana sepenuh hati. Wa ibtida'u falijin, dan permulaan stroke. Stroke lah inoe. Permulaan stroke. Watèe phôn-phôn stroke. Nyang makhuf kira. Dengan menyalahi ka istimrarnya. Berarti ka lumpuh. Jadi, meunyoe permulaan lumpuh nyan stroke kan. Permulaan lumpuh stroke, serangan stroke tu. Meunyoe ka lumpuh, ka istimrar. Ha, sabab inoe meunyoe stroke nyan kalon bak bicah pembuluh darah. Bicah pembuluh darah putra, bicah batang, bicah. Nyan harapan lé. Nyoe bicah di luar batang, nyan kalon. Nyoe ka dhon treuk. Nyan mengakibatkan nyoe lumpuh. Ha, tetapi jih hana jeuet keu peubuah bahaya lé. Maka ureueng lumpuh nyan hana lé makhuf. Ureueng lumpuh nyan hana lé makhuf. Ureueng nyang ka lheueh stroke nyan. Lheueh stroke, nyang ka tinggai lumpuh, nyan hana lé. Bikhilafi istimrarihi. Wa sababuhu ghalabatu rutubah wal balgham. Dan bermula sebabnya lumpuh itu dikerasi lé rutubah badan, lé cairan tuboh. Berarti cairan tuboh nyang kon darah. Berarti nyang keu kolesterol mungkin. Pu zat gula lam darah. Nyan rutubah mandum. Nyang ka brek kala jih lam darah. Wa balghami, dan dikerasi lé cair, lé lendir. Fa idza haja rubbama atfa'al hararatal ghariziyati zariziyata. Dan apabila ka jiék, oh, darah tanyoe. Balgham, cairan ataupun lendir. Kadang-kadang ipeuleuet dia nyan akan kepanasan tabiat tuboh. Gadôh panas, gadôh tuboh, wa balaka dan ipeubinasa. Ya. Gadôh daya tahan. Daya tahan tuboh. Oh, nyan nyang bicah pembuluh darah maté teuh. Jadi meunoe, jadi sebab nyang lumpuh nyan lé macam. Na nyang rutubah, na nyang cairan lam, na lendir-lendir lam tuboh, lam darah geutanyoe. Lendir-lendir lam darah nyan teumasok ikheun jinoe kolesterol, nyan peue keu asam urat. Ha. Belom nyang zat bak, zat garam nyan, nyang ipeutheun tuboh cit. Ipeutheun aliran darah. Ha. Nyoe watèe han troh darah keu di utak, keu leupie badan geutanyoe. Leupie ju badan geutanyoe, sehingga kadang-kadang watèe berkecamuk jih butuh pembuluh darah. Cuma meunyoe ka puléh butuh pembuluh darah, ha, nyan berarti ka aman. Peue ka aman? Hana lé binasa. Tapi tinggai peue-peue nyang tinggai. Meunyoe han jeuet beuet jaroe, ka meu'ah jaroe. Meunyoe han jeuet beuet siblah, ka maté siblah badan laju. Ha, meunyoe singèt, ka keu singèt. Meunyoe irot, ka keu irot. Nyan peue-peue nyang tinggai. Nyan ka ibtida'u falijin. Nyang perlu keu ka istimraru falijin, ka lewat. Ka istimrar. Jadi, peunyakét lumpuh nyang na bak peurmulaan nyang jeuet keu makhuf, tapi meunyoe ka puléh, mana ka puléh, hana lé keunong serangan, ha, nyan ka geukira hana makhuf lé. Ka melewati masa-masa kritis. Bahasa dia pun dah ibarat. Ka lewat masa krisis. Serangan, serangan pun gejala. Ka stroke laju ka lé gejala. Stroke ka lé gejala. Serangan stroke. Punya tidak, Mat? Nyang keu ka stroke, stroke. Ka lé gejala. Stroke nyoe phon keunong. Phon keunong. Nyang phon keunong nyan, nyang utak beureutoh. Nyang phon keunong pembuluh darah utak beureutoh. Jadi watèe ba keunan u rumoh sakét, nyan kheun pembuluh utak beureutoh urat keunong. Nyan hana peue lé teuba rumoh sakét keudéh. U Malaya. Sabai cit. Ha. Tapi u langèt malaikat geuh nyan cit. Nyoe ka beureutoh batang geuh urang. Hana pat lé ubat. Meunyoe, berarti meunyoe puléh ngon mukjizat. Ni tabaca Yasin dah. Baca Yasin, seulaweuet bileueng, seulaweuet munjiah, meuseulaweuet peue? Salawat munjiah. Munjiah, seulaweuet penyakit, ha? Salawat peue, ya? Ureueng divonis memiliki sakét jantong, kemudian geupasang ring. Nyan mantong lam makhuf atau hana? Hana, meunyoe pura masalah inoe, meunyoe dalam surah syarak, dalam hakikat, mandum seluruh sebuah ilmu syarak ada nyang ka deuh taeu. Ka teungoh sakét. Ha. Ka teungoh sakét jantong, nyan nyang barô kheun sakét jantong. Meunyoe na ring di dalam, pun na pasoe peuntèe di tangan di dalam, gobnyan mantong geujak-jak, nyan na kheun sakét. Geudong sakét, nyan ka sakét. Ha, maka peue peugah, nyoe pura kheun meunyoe hana tavaksin nyoe troh lumpuh, nyan hana kira geutanyoe, ha, peue dapat darar. Nyoe lôn peugah. Jadi, meunyoe darurat, ya kheun darurat adalah beukana untuk bèk meujalar. Ka maté sidroe ureueng, maté ureueng laén, nyan kheun darurat. Meunyoe mungken trok peunyakét maté keupada ureueng nyoe, nyan gohlom kheun darurat. Maka, han jeuet peutamong bui lam tuboh teuh, gohlom darurat. Nyoe ka darurat dah inoe, ka iseurang lé covid. Nyoe ka wabah, ka iseurang, ka iseurang mantong. Nyan kheun dokto, nyoe ka iseurang nyoe, nyan hana teupeu, nyan hana teupeu. Nyang laén ka jeuet vaksin mandum. Ha. Walaupun ngon bui, nyan hana laén. Tapi meunyoe gohlom na daerah teumpat nyang lok pura kheun meunurot kawasan, bahwa kawasan, ha, idéh di Cina baru na. Inong tak suntik tu ngon bui, apa lagi, apa lagi. Nya, apa lagi, ya. Tapi meunyoe ka na, mau meuseujid saboh kecamatan, saboh nyan saboh kecamatan, kheun keunong meunyoe hana, kheun doktor. Meunyoe hana ni, keunong saboh kecamatan, nyan ka jeuet. Na bubui peutunjok, na bubui. Nyan ban sabab syariat jih mat ateueh hadis. Jadi syariat sebenarnya pegangan adat sagai, menjalankan adat, hukum adat. Nyan kheun syariat. Tahu hukum adat, berasa banyak hukum adat cit. Ha. Beuinoe, teuatui seubayang nyoe, hana geupeutueng di seubayang Allah ka hase. Kiban tajak aju, hukum adat kiban. Nah, takasat tajak aju. Oh, geudam geudeueng langkah Allah berarti ha. Hase tajak. Nyang tajak, tajak ilée. Ya, kan semua menjalankan hukum adat. Dah calok ie, tarah apa mandum hukum adat nyan. Maka berhenti hukum adat, hana berlaku adat lé ateueh tanyoe. Baru hana tahu hukum. Jadi selama mantong berlaku adat, ha, mantong geutanyoe wajib. Berarti ka hai tajak lé nyang ka laén, jeuet keunong ie lé ka laén. Hanjeuet tadong lé ka laén. Ha, hanjeuet taduek, ha. Hana meutingat ngon até lé ka pungo abéh, ka laén hukôm. Jadi, seulama gohlom na hukôm adat nyan, laén hukôm ju. Jadi, berlaku adat, berlaku, syariat nyoe adalah berlaku menurut adat. Beda dengan hakikat. Nyang keujeuet, bila tamat bak hakikat, memang sapeue hana payah peubuet. Boh hakikat gerak bak Allah. Hana gerak bak geutanyoe. Peue peubuet nyang meugerak Allah, meunan geupeugrak lé Allah. Meunan geupeugrak lé Allah, hati tu ya, kena, hana geupeugrak, hana kena. Bak gerak bak Allah tanyoe, ya. Jadi, meunyoe tadong bak hakikat, gadôh syariat. Jadi, syarikat geuyue iktikad, kan geuyue peubuet ngon hakikat. Hakikat geuyue iktikad. Kan geuyue peubuet ngon hakikat. Na tueng peubuet ngon hakikat ku. Sama mandum Allah mana dia peubuet. Tapi kata bang ngon buet Allah. Hai, hai jibuet geutanyoe geupeugah lé Allah kan? Hai buet geutanyoe geupeujeuet lé Allah. Nyang peujeuet buet Allah, nyang peubuet buet geutanyoe. Cuma meunyoe Allah nyang peujeuet buet, tapeubuet buet lagèe hakikat, hana geupeujeuet buet lé Allah, pakriban tapeubuet geutanyoe. Hakikat nyan untuk iktikad. Untuk iktikad. Adat untuk amalan, untuk peubuet syariat. Bèk dapat hakikat. Ilôn ka kumat hakikat inoe, hana kumat adat. Nyoe hana tamat hakikat, hana sah syariat. Berarti hana taiktikad lagèe hakikat, hana sah tapeubuet syariat. Tapi kudang hakikat ilèe, hana peubuet syariat berarti. Nyoe ka geudong bak syarikat, berarti hana peubuet syariat. Nyan nyang kheun peue. Jendek. Hana amal. Hana amalan. Cuma cit hana teunoh pisah syariat dengan hakikat. Hakikat untuk taiktikad, syariat untuk taberbuat menurut adat. Kiban na peue pisah? Hana pisah. Tarekat cara. Lagi hukum ulama tauhid. Tentang ulama lain hana. Tu ulama tauhid, ya ulama tauhid. Tentang lain hana. Nyan meunoe, watèe keu ulama tauhid dalam bagian tauhid. Ha. Biasa dalam bagian tauhid lagèe spesialis. Masuk spesialis jantung, tentang penyakit sakit ék anjeuk ke? Sakit perut, eh? Sakit. Padahai nyan dupeue ahli umum, ya, spesialis, ya, ahli umum. Ahli doktor umum lé. Meunan cit. Ha, ahli tauhid nyan ahli syariat umum lé. Ka lheueh ahli umum, ahli syariat umum. Gimana? Oke. Nyan tiga. Sebenarnya keberapa kita nak jawab? Ubat dari penyakit, ya. Mana resmi? Ubat dari penyakit nyoe na digolongkan ureueng gadôh tawakal, ya. Oh, hana. Penyakit lagi, penyakit makruh nyoe, tamubat ya, contoh. Na sunat tamubat. Peue wajéb mubat. Peue gadôh tawakal tu ya. Hana, hana. Cuma peue leubeh brat tawakal bila hana tamubat. Di ureueng mubat hana gadôh tawakal, tawakal meudroe. Tapi bila tawakal biet-biet hana mubat, nyan pih hana meu'en até, hana meu'en até anjeut. Meunoe tawakal. Seubeuna droe, tawakal nyan na makam droe maséng-maséng. Sehingga lagèe isar. Isar nyan na makam droe maséng-maséng. Nyoe ureueng nyang hana troh bak keududukan isar, mantong tingkat até deungon sabab adi, nyoe hanjeuet geuisar. Peue maksud hanjeuet geuisar? Hanjeuet geujok hareuta keu ureueng laén bila putôh keudroe geuh. Roti sikrek. Meunyoe lôn pajoh ilôn maté ngon, meunyoe lôn jok keu ngon, maté lôn. Nyan hareuem jok keu ngon, payah pajoh jok keudroe teuh. Nyan nyang geupeugah lam i'anah. Lam I'anatut Talibin geupeugah hareuem isar, kan? Ha. Tapi watèe geupeugah lam bab tasawuf, geutanyoe sunat isar, sunat tapiléh maté droe tajok keu ngon. Sunat isar. Ah, sunat isar. Jadi kan ka mukhalafah di antara tasawuf ngon i'anah. Ha, itulah. Hana mukhalafah. Pakon hana mukhalafah? Nyang geupeugah lé tasawuf, ureueng bak nyang ka troh bak makam tawakal nyang hana mumat bacut ngon asbab adi. Peue hana mumat bacut-bacut. Lam até gobnyan memang geupeuhah babah geubri raseuki lé Allah Taala. Nyan kupi keuh hana teuh jeuet keu mau keu raseuki gobnyan. Nyoe hana teuh jeuet keu raseuki gobnyan. Jadi, ata nyan hana teuntèe jeuet keu tasigom, meuikat tabacut pih. Lam arti gobnyan ka maté, jok yue gob. Jok yue gob, jok gob. Nyan bagi ureueng nyan nyang sunat isar. Tapi meunyoe ureueng mantong meuikat até geuh, nyoe maté kujok keu gob, nyan nyang keu hareuem jok gob. Nyan nyang hareuem jok gob. Nyang keujeuet meunyoe ureueng nyang ka troh beutawakal di makam isar, di gobnyan makanan keulimeh kheun kalimah la ilaha illallah, saja keulimeh. Keulimeh saja kan. Kalimah la ilaha illallah. Kata udép la ilaha illallah. Nah, memang latih kejiwaan dan badan dong, kondisi badan. Ahli latihan. Maka Sahal Tustari geupajoh makanan 25 uroe sigoe. Untuk buka puasa lagèe na. Puasa beungoh buka seupôt. Nyan puasa beungoh buka sawo. Oh, nyan meunan cit, puasa beungoh buka sawo, puasa lhèe sawo, buka sawo, buka sawo. Neupeutrép uroe lhèe nyan, ya, puasa dua goe sawo. Lhèe goe sawo, peuet goe sawo, sampai geulatih 25 goe. 25 uroe. Tiga buka. Nah, tiga buka. Lam beungoh habéh ngaji. Ha? Lam beungoh habéh buka. Ha? Nyoe buka-buka, baru cek boleh. Nyang keubah ureueng hakikat aja. Hati bermakanan. Ureueng galak beujeuet berarti hawa, ya. Jilok lagi buah. Nyan ikut-ikut nyan tu, macam-macam. Jadi badan ka ék dikuasai sebab latihan. Inoe geutanyoe puyuek makanan. Iya, puyuek makanan. Inoe tapajoh bu saboh pingan. Singoh lheueh taboh saboh pingan, tapinah saboh canca. Meudua uroe lheueh nyan, lusa tapinah dua. Nyan lhèe uroe lheueh nyan tapinah peuet, tapinah limong. Sehingga tinggai saboh canca. Dudoe pinah panyang pingan. Hana pajoh lé, panyang pingan. Nyang membalakang lom. Nyan gawoe keudeh. Ha, ka. Hai tamong, ka bunoe ka tamong. Teuma kalau peugah. Ka, ka. Nanti pingan, pingan, pingan duek coro. Tinggai teupeu ngon beungoh mantong. Ha, nyang haba nyan.